Hasteo BJP IPFT kwthajak hapang phaimani yagulo sanmani tongo Tripura hao bwrwirokni sakao romphre sokphre khlaijak glak. Phiya thangnai bisini khaksao nukjakha Tripura ha mariono bwrwirok romphrejakmani bwtharjakmani sal barya. August talni thangnai 16 salmari koktwi salo haino hai tei khoroksa Tiprajwk sikli bosongrok bwrwi pal khe romphrejaokha Bisramganj amchaio. Tripura hao romphre sokphre patimung bai tongkhor tungphlajak thangnai tal kolok romwi. Thangnai 16 salmari koktwi salo Bisramganj amchaio romphrejakha khoroksa sikli bosongrok Tiprajwk. Bahai khe o salo bini sago aswk selengmasingcha samung sitra tangwi mankha, samung sitra tangnairok sawi khwnarwkha kokthumni bisingtwi. Thangmani 3ta o ang. Aboni yagulo? Aboni yagulo 3ta ang samung pai akoi thangkha. Nogo amano sakha, "Ama, ang aswk di nokni nongkhorya, ama kisa berai gena, nini yakni kisa mai khoroksa charwni mai chamani," hinkhe ama charwi rwkha. Hinkhe ama sao, "Dati phaidi do," hinkhe ang, "Ama, ang dati phainai," hinwi sakha. Hinkhe ang thangkha. Thangkha, hinkhe bai songo TV naikha, hinkhe ang bai sakha, "Bai, ang thangsinai do, da ko," hinwi hinkha bo. Hinkhe borok TV nai tongphuru yang waisa yang waisa guri tong borok. Hinkhe buini moi hwno ta, bai no, ani bai, ani bai no, borok hwno ta. O chwrairok tongmung juda wngwi tongkha do, sikok wngnani, susi yornani wngwi tongkha do, hwno hinkhe borok. Hinkhe ang thangkha hinwi phaikha. Hinkhe borok ano nukmani borok, ano nukmani ang uphilwi naimani, ang bukhuk atomsa muthubwi nai, eko ang rol duru maliya, dundruk kuno maliya. Borok waisa ang susi rwkha, ang beson paibaikha, hinkhe ang khaisiliya, borok borjan talangkha, hinkhe borok ano rape khaima khe saimano, aphano ang rol rok, chirok rok, chirok khogwi rok maliya. Borok ano tin jona maktham, ano mohai khe khalaikha borok. Nono injection eba kokmasa rikha nwng sai mano? Tinta rwkha borok ano. O je nono wngkha bukhuk muthumani jaga, nini nok, kubuni nok bai ba nokni nok bai kwcharo da? Abo kisa kwcharo no, abo. Bwswk rok hachalo nini kubuni nok bai nono bukhuk muthumani jaga? Abo khe kisa ma himo ta, o aswk 2 ghonta swk wngano himani, bono khe chalu baisongni nok hinkhe. Hwnkhe tabuk nono rape khainai ba nono bukhuk muthumnai nwng sini borok rokno bumung nang mano? Bumung masa sino Biku Debbarma, bumung ba bumung Sitaranjan Debbarma. Boni kami khe norok bwswk chalai? Chalo, o ayang bono dungo, phaching no bongno kisa chalo. Hwnkhe norok no, nono sabo manwi nini nogo nokhoro twi phaikha mwnai? Ani kumui no. Ano borok ang ko lama o ano mankha, ano behes wngjak mankha kumui. Hwnkhe ano twi rok rwkha, hwnkhe ang kapkha, ano mohi mohi khaio ama hinwi sakha. Hwnkhe chwng thangwi thana o thangwi agini simino ama song case rijak phu. Ano sao ta ama song. Tamoni twi case rijak? Ano kama manda twi. Hwnkhe aboni ulo nono doctor rogo yakhe sakha norok twlangkha? Talangkha, hwnkhe doisa naya doctor rok, police phaiyajak naya hinwi sao. O report kagoj rok tabuk norokni thani tong? Tongma, tongo. Nwng emni bwswk jora twi rwngrok swrwngkha, bwswk porikha mwnai? 7 jora porikha ang. Tabuk poriya tong? Poriliya. Nwng agi o je Biku Debbarma bai le sinilaijak rok da, bo bai dol o khakha nwng agi? Abo bo phai phano kok rok simi sai thango. Moi bere phaidi rok hinwi simi sai thango aswk. Ang aswk rok kok sajakya bo bai. Phai phai simi thango sini nok rogo bo. Chini gusti no, chini nokni asol se bo, ano moi kwlaio bo, Biku. Nono toi se kwlaio bo? Ang sai cherai, bo ano moi kwlaio. Bini logi bo buini bwsa ya khe ba wansa rok, obo hai rok ba thuruk rok ba oino jati rok bai kwtalwi nono khai khna ba Tiprasa susu bai khai khna? Borok yang waisa yang waisa tong phuru khe, mane, borok nongkhorkha, garini nongkhornai. Jiko biyang jang thalai hwnkhe, ang chwng hacham jora nai phaikha, mane, bai ko buni to surang ani kwkhwino hwnkhe buni kwkhwi masa thangmani, chwng nuhmani, nukma khe wansa, thuruksa. Thuruksa. O salo hwnkhe wansa masa thuruksa masa bai bo Biku Debbarma guri tongma pire sa. Ya guri guri tongo aphuru. Kuphur gari hinkhe. Gari number rok le sai manya. Ang maya. Bisramganj RD block bai khopjak ADC village Pathalia o tongnai khoroksa Tiprajwk sikili bwsarok romphrejakha. Abono khwnawi thangwi sogwikha Subrai Solwng Society ni adongsong. Kwbang chajaknai kok wngkha, romphrejaknai nukhoro thangwi nukhungni borok rok bai kaham hamya kok bwtwino twi kok salai tongphuru achomsa Bisramganj PS ni khoroksa Diniya sub inspector phaiwi o nukhungni borok rok bai kok ta sadi tei patimungno twi koktwma phunugwi man glak hwnwi kebengwi bachakha. Tabuk swngmung wngkha, tangwi Bisramganj PS ni police Subrai Solwng Mothani samungno kebengwi bachakha? O koktwmano tangwi ta phunukdi hwnkha? O salo Bisramganj PS ni police bahai khe Subrai Solwng Mothani adong tei kamini lukurok bai kok eklaikha, nai naidi. ना इंटरव्यू पब्लिक को। हमको बुलाया, हम आया, आपको कोई एतराज है नहीं आने में? ठीक है, आप अरे, आपको कोई एतराज है नहीं यहाँ आने में? आपके कहने का मतलब तो ये जा रहा है। हाँ, हाँ, तो मैं तो बोल रहा हूँ। I said that this is against law to take the identity of the victim girl. That is only my duty. Whether you took forcefully or not, that is not my right. But I just come to inform you that this is against the law to publicize the victim identity in the newspaper, social media, wherever it is. The rest of the things is up to you. पूरा picture है clear. Right, that only you have to cover the face of that woman or whatever, the parents or the address. Then you can take the interview. I am not objecting that, but you have to not show the identity. Bini porichoy identity. That only what I mean to say. You take the interview, that is different case. If all the people come to see, they will know who is these people and who is their child. People will inquire and easily identify them. That is what I mean to say. তার মানে ওরা ইন্টারভিউ লন না, আমি না বাধা করতেছি না, কিন্তু আইডেন্টিটিটা শো করেন না। মানে নাই তো, মানে শো করিস না। প্রপারলি করলে মেয়েটা তো বদনাম হয়ে যাবে। বদনাম হয়ে যাবে, এটা কথা কইতেছি। মেয়ের চেহারাটা দিচ্ছে না। মেয়ের চেহারা দিচ্ছে না, মা বাবার চেহারা দিচ্ছে না। এমনি সব জানতে আর কি। এই লাগে তো এখানে মিডিয়া আই করতেছে। মা বাবা এখানে কি দুষ করছে? এমনি মিডিয়া এখানে পুশ করছে, না জানলে? আরে আগে আগে তো ঠিক আছে, তোমরা ফেরত খুশি করো। এই যে আপলোড হয়ে গেছে অলরেডি। হয়ে গেছে, আপনারা দেখছেন না নিউজ? আরে ওরা সেই বুমা সে লোক তো মতলব পুরা ত্রিপুরায় দেখবো। এটা তো এখন লোকালে অলরেডি, অলরেডি হয়ে গেছে। সারা ভারতবর্ষে দেখাই। এখানে সব লোকের মানুষই মনে সারা ভারতবর্ষে দেখাই। ওকে, দেখাই দাও। O jaga o kono ওখানে ভালো কাম করে, খারাপ করে। Victim ni chehara bahai ko bahai. Ha? Kono se moro phang phang basariya. Just মনে হয়েছে কেন ওসির লগে কমিউনিকেশন গ্যাপ হয়ে গেছে। 1-2 ঘন্টা, 1 ঘন্টার ফারাক আর কি। তারপরে যখন अरे यहाँ का विक्टिम का कहने का मतलब है आप लोगों का केस में जाने के बाद यहाँ मांगने के लिए। আচ্ছা, আপনারা যেটা করবেন করেন, এটা তো শুধু আপনারা জানাইতে আইছি, আপনারা বাধা দিতে আইছি না, আপনারা শুধু জানাইতে আইছি, আপনারা করলে করেন, এটা তো কিন্তু বেআইন কইছি যে ভিকটিমের আইডেন্টিটি পাবলিশ করাটা। এখানে কি আইন? না, এই যে আনমেচুরিটি মেয়ের সাথে বলাৎকার, সেখানে কি এখনো পর্যন্ত আসামি কোনো অ্যারেস্ট করছি তো আমরা। वहीं पे हम लोग रहेंगे केस में। অ্যারেস্ট করছি তো আমরা। वहाँ भी बात करेंगे ना जाके। हाँ, जाके बात करना। हाँ, क्योंकि विक्टिम आइडेंटिटी ऐसे मतलब वो आइडेंटिफाई करना ये और विक्टिम का आइडेंटिटी हम लोग नहीं लेंगे। हाँ, तो आज ये express, but I don't mean that you should not express. Okay, just hide the identity of the lady. Yeah, yeah. For her future safety. We have been maintaining this secrecy for the identity of the victim. That is all what I'm telling. Yeah. I'm not telling you not to take interview. We did not talk about the naked, no? Naked scenario. No, I don't mean to say that don't take interview. Take interview, but don't show the identity of the girl. At least cover the face of the parents. We already hide the location. Okay. Already hide out the Yeah, that you can do. I don't say that don't take interview, but only I say to hide the identity of the lady. But on behalf of the guardian, no? They can focus, they can expression for social justice in very public place. Who say not to focus? I say just to hide their identity. No need, no need to actually hide out their face. Okay, that is up to you. That's up to you. This is a democracy. Whatever actually, who is the maker, who is the, there is source of law. Public is the source of law for the India. India, the law, how to frame the Indian law? Do you know about the source of law? The custom, tradition, this is the actual source of law. Do you know about the source of law? What is the IPC, what is the Indian Penal, what is the constitution? All it comes from source of law. Then we became a sub-inspector without knowing anything about the IPC. No, no, you know very well, but what is the source of law? That's not what I am coming to inform you. No, no. The source of law is the actual custom. It is actually very traditional, not only today, tomorrow, but also it is from very beginning. This comes to the prevalent practices from very beginning. It is one kind of customary. You do your task. I don't object it. This is one kind of system. I just said don't show the identity of the lady. You understand? That much only I'm telling. This is actually according to customary rule, no? It is the comes of customary. So customary rule shall be actually prevail, shall be applicable by the constitution, by the another law. What is the customary law? Customary law means what? Whether there is a custom that whenever any incident happened before that we used to telecast in the social media? No, that will in earlier there was no. That is what I am coming to inform you. Yeah. This is a new, what is it? Child protection law. Yeah. Just don't only show the identity. Yeah, we are already actually. That only. If you agree, then no need to argue. Yeah, yeah, yeah. So hide the identity, hide the identity of the lady. Yeah. I mean that girl, victim girl. The rest of the things you do according to your customary law, whatever it is. But I, for the sake of the interest of that girl, don't show the identity of the girl in the social media. You can show his that type of incident happened. One arrest, nobody arrest, Bisramganj PS has taken no action. You write whatever it is, that is different issue. Yeah. But just hide only the identity. Okay. Yeah, we are. The rest of the thing you have the liberty to express everything. Secrecy, no? You have to maintain only the lady. The rest of the thing you express whatever you want. That is your freedom of expression. We have already maintained secrecy already. That one I am telling you. Okay, it is right. The rest of the thing you write, you write against me, whatever you want to publish, publish. Yeah, yeah, yeah. Then you have the right. But only hide the identity of the lady, so that she will not get bad name in the society. We are only highlighted to the only guardian, no? We are Yeah, that's also, I mean, if you could have hide the face, no, that will be better, I mean to say. Yeah, it will be better, but Okay, it's up to you, you do, you can do it. Only for guardian, no? Already we are to highlight, we will hide it, no? To the victim only. But whoever actually guardian, no? We want to focus before the public. What is their expression, intention? I don't say, I don't stop you to. Okay, okay, okay. I don't stop you to do that thing. If you can only hide the identity, I say. Your work you have to do. Acha, mo to problem chini simi ble. Chini channel ni simi ble. Problem le case khadu da. হইলে আমি না করছি না। তারা কাজ তো তারাই করবে। আমি এখানে মর্জি মতো আসিনি। मेरे को फोन किया, बुलाया, मैं आया। Okay, thank you. Video करने के लिए बोला, मैंने किया। इसमें क्या, नहीं करने के लिए बुरा मानेंगे? तो हो गया, अभी चलो, कहाँ पर जाना है? Yagulo Sugai Sualung Society ni adongrok Bisramganj PS o thangwi OC bai kok salaimani yagulo sawi mankha, khoroksa rape khlainaino romjakha, mung Biku Debbarma, bupha Sitaranjan Debbarma tei bini logini samung sitra tangnairokno romya hwnkhe phainai salo Sugai Sualung Society lukurokno kok kwcharkha khorang tisanani bagwi. Chwng Kok Tripura YouTube ni channel ni bisingtwi khlaiwi chwng saimankha je thanai ek dui din swkang khoroksa chini bwrwi, bwrwi bwsa Bisramganj tai Dewan Bazar ni sakao, Purbo Pathalia Ghat ponchayat ni under o. Ah jaga je bolotkar khaijakha, rape, gang rape, abo khaijakha, hwnkhe aboni poripekkhe o chwng oro nainani phai sokphaijak tabuk oro. Bobo hai condition rok, bobo hai sakha norok ma phaikha sir, je romphrejaknai, bobo hai sakha norok phaikha ma malailaikha. Koklam saka chwng sawi bujikha je emon ekta nisongso bhabe rape khaikha bono, romwi talangwi injection push khaikha bono, senseless khai, senseless khai rape akon khlaiwi lama khiklai kwlang thaka abo hai. Akai tabuk je senseless khaimani injection rimani ako mano bini sori tabuk sei rokom bhabe mane normal position phaisukya kho. Abnormal obosthai tabuk bisana kwlaijak, chwng abo hai nukphaikha. Hwnkhe tabuk apni songni no society eko mothani bisingtwi norokni naharmung bono bobo hai justice rinai eko tabuk apni song bobo hai yapri rinai. Chwng actually tini Subrai Sualung Society tai IMPC, Indian Mongolian Confederation, Indian Mongolian People Confederation, borok phai sokphaikha chini oro, tai chini oro civil society ni member, Sikkito kormochari mohol phai sokphaikha chini oro. Jara dophano hamjaknai, kubuino hamjaknai bai sokphaikha, tai otro elakabasi, elakani kisu songkhok borok onnani protibad khainani chwngbai phai sokphaikha. Akai chini naharmung obono je thanai chwng koyek mas romwi sara Tripura bo sapta phan khungya. Din ke din chwng nukha, potro potrika chwng nugwi tongo, viral wngjak. Je bwrwirokni proti je ekta bongni proti bolatkar, bongni proti ottachar, rape, abo hai bari tongo tin din ke din. Chwng Tripura rajyoni borok totha Bharatborshoni sadhin ekta gonotontro rashtroni nagorik hisabe gonotantrikni bidhan bai chwng sorkarni proti chini astha, bichar bebosthani chini proti chini astha narwgwi chwng tini sanlai tonglaio. Tobe o sanlaimung abo dojjoni simani bahai thang tongo chini thani tabuk. Karon nukha chwng jekhane jekhane ghotna wngkha hwnkhe bibhinno jagao sorkarni police prosason specially borokni thani pokkhopati ahai nukjago chwng. Police prosason sorkarni protinidhi, jei sorkarni protinidhi no sohosro lokho lokho borokni fee, tax bai sorkarni protinidhi no rang ri tong tongo, rashtroni kolyan bagwi, rashtroni borokni naikolna bagwi. Sei jagao borok tamo khai tini sei jonogon bai bibhinno jaga borok sothik kam khaiya. Jaga nukha chwng 8 mas, 1 bosor tongo, kintu asami kunu greptar kwrwi, humki jomki ri tongo. Police tamo duty khai? Eka abono chini belai kheno kha dumani. Gai bibhinno jaga chwng, jemon Rupati Reang, jei Ambasani under o Jibonsora. Aro je Rupati Reang ni thwimani poriprekhite aro barti kheno rape khai butharjakha. Police prosason niropokho bhumika nahan khetre ulta proshno khaio, norok thwimani nukha ba, ahai nukha ba. Police ni a kamya je nwng bono proshno khainani victim family no. Nwng nini investigation kam police ni. Police sing Guwahati rok chwng khanai tongo. Norok abo thwimani nukha ba, bo butharjak abo gari accident hinwi. Police ni bagwi saimankha ba gari accident hinwi abo. Abo hai onek question put up khai tongo. Kaje abo hai tongmung chamung je rape khainai no to phasi wngnani to dorkar no, mrityu dondo ba direct shot wngna dorkar no. Aboni sathe sathe jekono kormochari, jekono byakti, special je police prosason jodi obo hai ekta rape, bolatkar, omanobik achoron jodi jorito wng tongkha khe, borokno swkang phasi wngnani abo chini dabi. Sorkar thani ebong chini somosto chini jurisdiction thani bo chini dabi khaina muchungo. Chwng sai mano, onnai je borok khainai, bo bai jorito wngkhe bo same hinwi. Police prosason kunu rape bolatkar jodi sothik bhabe naiya, negligence wng tongkha khe, bono je kunu bhabe chakri borkhasto khai, borkhasto khaima bai simi sima boddoya, bono phasi marina hai se kok. Ekai sorkar jaga jaga ghotna tong rogo. Aino tongo 1990 o jeta Mohila Commission hwnwi. Mohila Commission tini tangwi sokoi aro. Aboni sini kaisa proshno. Othocho sorkarni kaisa ainni bisingtwi ek khawi bisingtwi Mohila Commission khajak. Jekhane obo hai ghotna wngkha khe Mohila Commission thana nangmani. Sorkarni kwbangma legal cell phaina nangmani o jaga chwng nukya. Sorkarni proti chini takbo asa biswas jodi wngya hwnkhe ang kha khaio omo somogro sochetonshil byaktiborgo, kubui o hamjak tongnai bororok, shantipriyo bororok, gonotontroni biswas bororok, sotyoni poriponthi bororokni shokti porikha khainani somoi sogwi tongo ang kha khaio. Chwng shokti, chini thani tamo shokti tong? Jonogonni thani, aam nagorik ni thani, sotyono hamjaknai borokni thani bwswk shokti tong, abo prokash khainani din phai tongo ang kha khaio. Sir, tabuk norok oroni lama ni bo jaga rogo thangmani? Oni pore chwng thanai, thanao thangnai. Thanao obhijogni je ekta systematic, kebo jodi FIR jodi swi maya hwnkhe, bukhuk bai oral bini verbal statement bai bono borok written copy khaiwi, bono pori khnawi soi rwi bono duplicate ma rw. Abo thana borok kaham khe saimano, kintu borok tabuk rohorya kho abo. Hwnkhe abo bo chwng ta thanai. Kaje abo ki ekta police wansuk tongnai, kubuino wansuk tongnai, chwngno mono thik ma khainai. Abo ani songkolpo, abo ang koino muchungo phaidi bwskangni salo. Kwthalai kuthum kurum khaiwi, party, jati, dhormo hinlaiwi, sokol ongsoni bororok chwng ekotrito bhabe phaidi, o je rape, bolatkar, abo hai nisongso opokormoni proti chwng nirmul khainani bagwi yapri ma balainai. Abo sab ma khainai. Sorkar court ni simi thani chwng sima bodo khai wngya. Karon nugwi tongo, dirgho 30-40 bosor case thik moto wngya, romya, tongya, ei rokom obostha. Abo chwng koidin sojjo khainai, chini shokti prokot ma khainai tabuk. Chini shokti ni khulumani din phaikha tabuk. Ang koina muchungo chini kun din kom shokti ya, jonogon thani bishal shokti. Sei shokti no chwng proyog ma khainai. Bebohar khai, obono somaj nirmol khai pura sokolno khina nangnai. Abono ani chini swmai wngthung, abono chini songkolpo, abono chini imang wngthung, abono ani chini o tini oro manjak phainai society ni abono imang. Tai somosto Tripura basi 14 lokho, 28 lokho, 39 lokho borok joto miliwi borok thai obono koimung je phadi. Chwng oikoboddo songram khai nangnai. Party, dhormo, jati no chwng naisiyawi duskritikari hamya uansuknai rok kono jat, dhormo, pat kwrwi bong thani jekono ongsoni borok wngwi mano. Tini oro je ei je obo kormo bo, obo kono jat pat ya, oro wansa bo tongkha, Tiprasa bo tongkha, mix, mix, mix wnglaijak. Jekhane hamya kam khainai, tam Tiprasa, tam wansa, aboni nani kwrwi. Kajai chwng wansa hwnwi bo yakna kok kwrwi, Tiprasa hwnwi yakar kwrwi, je hamya kam khainai, bono chwng mane nirdaron ma khai, protibad khai, bono somaj ni sokol ma khinai. Abo hai kok. Sir, hasteni kha gwnang lukurokno le nwng bobo hai message nai nwng o society ni bisingtwi? Abono se bwskangni salogo chwng nahar tonglaiwi oikoboddo songram. Chwng tini phungo 11ta khna laikha phone bai. Jototuk pore jar jemne bibhinno jaga tongmani chwng tini tinta gari, bike bai khai charta ebong otro elakani borok wngwi prai 10ta moton oro sobaikha. 10ta moton bibhinno jagani phai sobaikha. Nini Jompui, Takarjola, Gulagati, Khowai, Mongia kami, Ambasa, Bisramganj oroni kisu subo buddhi somponno bekti borgo, sikkito kormochari mohol, jubo ongsoni borok phai sobaikha, abdi khlai. Chwng je je mantwi khlai prai o tini ei je o borok kompokhe prai 50-60 jon nangnai oro phai sobaikha, bibhinno jagani. Teibo twi ma khamon chwng tini, mane kom ni bisingtwi joto phai manliya. Ga agami dino 50-60 jon tamo hajar songkhok borok joro mangnai, hajar songkhok borok songramni bagwi ready ma tongnai, jekono mulai hok bichar binan twi chwng ma yapri ma khainai. Abo hai ang kok rwna muchungmani ani somogro Tripura basi no. To kaisa kaisa no jail o riwi phasi rwna ang nangjak umti rogo. Bini kam tamo police ni. Sorkarni jonogonni rang bai borokno bohok peto akhai tori chari tontoro. Norok tabuk onnai ni birudde norok support khe tongnani bagwi borok riyap labo. Kajei somosto chwng tini oro civil society, IMPC, Subrai Sol society, mo simi sima boddo ya. Somosto rajyoni jonogon thani ang koina muchungo. Jokhon rashtroni, deshni kono ekta bipod sringkhol obostha, bhoyaboho durgoti wng tongphuru, aam nagorik, sunagorik ni socheton chintadhara baino rashtroni ostittono mwthangjago. Abo kebol sorkar, court no simi sima boddo ta khaidi. Khaina kok ya chwng. Sorkar bo bolong ni atwi khe bolong mano. Sorkar hwnkhe nije mwthangna twiya. Ekai chwng tini ei je Bharat, Bharat no chwng tini protistha khaimani wng yagulo bishal mohan byakti rokni tini atma bolidan kha. Chwng nugo tini dirgho bamponthi 25 bosor bo nari odhikar ni jaga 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 o chirikhok tongo, kintu nari odhikar serokom bhabe sep maya. Motor Chandrapur o chwng aro Kalibari ni ghotna nukha. Bamponthi sorkar bo same. Nari somiti ni borok rok se yak bului bwrwi no torture khe abo teibo protek bo viral wngkha. Tamo Bamfront, tamo Congress, tamo CPM, tabuk tamo BJP, IPFT jot sorkar, tabuk nuk tongo. Kajei dirgho 30-40 bosor romwi tabuk bo sorkar phaijak, koto kuphur kwchak phai thangkha, kintu nari ni odhikar tabuk sep wngya. Ugroponthi sara Bharat borsho byapi, specially Tripura o ekta sosostro atongkobadi no Manik Sarkar ni je government nirmul khai mankha, ses khai. Tabuk idaningo BJP IPFT government bo kisudin swkang NLFT ni koyekjona manjakha, chada kada belai kaham. Insurgency atongkobad ni bagwi sorkar ni porikolpona belai kaham. Kintu kaham no wansuk tongnai, kubui no wansuk tongnai, chwngno mono thik ma khainai. Abono ani songkolpo, abo ang koino muchungo phaidi bwskangni salo. Kwthalai kuthum kurum khaiwi, party, jati, dhormo hinlaiwi, sokol ongsoni bororok chwng ekotrito bhabe phaidi. O je rape, bolotkar, abo hai nisongso opokormoni proti chwng nirmul khainani bagwi yapri ma balainai. Abo sab ma khainai. Sorkar court ni simi thani chwng sima bodo khai wngya. Karon nugwi tongo, dirgho 30-40 bosor Case thik moto wngya, romya, tangya, ei rokom obostha. Abo chwng koidin soijo khainai. Chini shokti progot ma khainai tabuk. Chini shokti ni phunukmani din phaikha tabuk. Ang koina muchungo chini kono din kom shokti ya, jonogon thani bishal shokti. Sei shokti no chwng proyog ma khainai. Bebohar khai, obono somaj ni nirmul khai pura sokol no china nangnai. Abono ani chini swmai wngthung, abono chini songkolpo, abono chini imang wngthung. Abono ani chini o tini oro manjak phailai soja tini abono imang. Tai somosto Tripura basi 14 lokho, 28 lokho, 39 lokho borok joto miliwi borok thangna bun paibo, je phadi. Chwng oikoboddo sobha khe nangnai. Party dhormo jati no chwng naisiyagwi. Duskritikari, hamya mansunai rok kono jat dhormo part kwrwi bong thani, jekono ongsoni borok mano. Tini oro je ei je obo kormo bo, obo kono jat pat ya oro wansa bo tongkha, Tiprasa bo mix, mix, mix wnglaijak. Jekhane hamya kam khainai, tam Tiprasa, tam wansa, aboni nani kwrwi. Kaje chwng wansa hwnwi bo yakna kok kwrwi, Tiprasa hwnwi yakar kwrwi, je hamya. Ta bolatkar, aswk sitra samung, mono mukino atongkobadi haiya, sosostro ugrobadi, agnastro twi je jonogon unnoyoni begat, sorkarni unnoyon begat khainai amtwiya. Nari odhikar hwnwi jaga jaga, jaga jaga o chirikhok tongo, kintu nari odhikar serokom bhabe step naiya. Motor Chandrapur o chwng aro Kalibari ni ghotna nukha. Bamponthi sorkar o same. Nari somiti ni borok rok se yak bwlwi bwrwi no torture khe, abo teibo protek bar viral wngkha. Tamo Bamfront, tamo Congress, tamo CPM, tabuk tamo BJP, IPFT jot sorkar, tabuk bo nuk tongo. Kajei dirgho 30-40 bosor romwi tabuk sorkar khaijak. Hoda o bwrwi rok tongna tong kesep, chana tong kesep wngkha. Kwrwng sao phano bwrwi rokni naimwthang mwrwkjakmung kwrwi kha. Hapang sao bwrwirokni sakao obotwi samung sitra tangnairokno yakarjakglak majra rwjaknai. Phiya nukjakha, romphrenairok majra maya karwino bisi kolok sal kolok chawi nungwi ketai bui berai tongo. Police borokni ganao phano thangwi maya hwnwi salai tongo hani tongkosong lukurok.